Koilasohor Birkhung Khola berainaikha Airport Authority. Phasalo dipor jora Airport Authority of India ni bodol dolsarok Koilasohorni Birkhung Khola berainaikha. Tongo Agartala Birkhung Kholani Chief Security Officer SK Rai, Deputy General Manager Electric Ramkesh Meena khobwi juda juda adongrok. Berainaimungni bisingtwi Koilasohorni Birkhung Kholani kwbangma nok tangjakrokno nailaikha, nugwikha, satrok terwi tongkha, twirok kwlai tongbaikha tei phorkirokbo baijak. Bobon haiyakhe ba nok sakao kwbangma buphang waphangrok choloijak. Chwng pherangni room tei ATC building roknobo berai nailaikha Airport Authority. Borok saka nwngjaknai twi tei chwngphrangni jwngjal yakagwi rwna bagwi yapri romjaknai hwnwi. Abai baksa Birkhung Kholao raida chayatwi hablaimani Birkhung Kholani thai raida chayatwi segwi tongmanino rwksawi fencing bo khlai rijaknai tei Birkhung Kholano taisa haino hai chengwi rwphinani bagwi uansukmung uansukjagwi tongo hwnwi sakha Airport Authority of India. আজকের ভিজিটের main purpose হচ্ছে এয়ারপোর্টের যে periphery land area, তার মধ্যে কোনো এনক্রোচমেন্ট আছে কি না, সেগুলো মুয়ায়না করা, plus state government যেটা প্রকল্প নিয়েছে যে এই এয়ারপোর্টটাকে সুদূর নিকটে এটা চালু করবে, তার জন্য এটার ল্যান্ড প্রপার্টি কতটুকু লাগবে, কতটুকু আছে, সেগুলো ঠিকমতো আছে কি না, আর যেগুলো ওপেন ল্যান্ড আছে সেগুলো কিভাবে ঘিরতে হবে, সেই ব্যাপারে একটা এস্টিমেট বানানোর জন্য আমাদের আসা। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanboro. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrohar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniya bo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi, kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ। কেজি সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।